Eh, ma, naung mulak do ho, ma? Minum ma jo, ma. Nga mauas ra ho, nga koring aro-aromi na manggosip i. Sai huupa i ma sian nangkaning, nga sampe jam 3 so marna mulak inantangkon na rohangku. O, panjang ho umurmuna ate. Ba ma, ndang pola mangalompa be ma, alana nga hutuhor nangkin sian warung. Nga mangan halak i, nga mangan hagelengta. Nga male-malean, nga sampe jam 3 sore kan so marna mangan, jadi ula ma jo halak i nangkin mangan. Holan ho nama ma na so mangan. Mangan ma jo, ma. Jadi angka ise ma i hata i hamu ro sadari on, ma? O. Olo, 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 olo. So olat nai baenonmu do listna, ma. Misalna, sadari on ise sihataan? Bapak ni si aha, paduahon omak ni si aha, patoluhon gelleng ni halak an. Asa dapot sude, dapot jadwal sude sihataan. Ingkon songon i do, ma. Olo, ma. Sehat-sehat ma ho da, ma. Godang nai angka jolma sihataanmu. Sehat ma nang angka donganmi. Eh, Pa, nangkaning kan ndang sengaja hubuka HP-m. Hubaca ma angka pesan-pesan WhatsApp-mu. Adong pesan ni borua marsialus-alusan hamu mesra-mesra. Ise do i, Pa? Dongan. O, alai molo hujahai kan, nga piga hali hamu pajumpang. O, boasa pola gugup ho, Pa? Biasa ma, santai ma molo tu ahu. Ndang pola muruk ahu. Eh, maklum do ahu tu angka jolma ate. Angka jolma sirabu kan songon i do. Molo diallang torus jagal bosan, pengen mangallang gulamo na busuk. O. Jadi hallekmu do i, Pa. Jadi molo songon i hamu, idia ma hamu, Pa? I bona ni sawit. Aga. Unang, Pa, do. Tu hotel hamu, Pa. Annon tardapot hamu. So tung gabe cincang ho annon lamot-lamot. Molo hurang hepengmu jalo tu ahu, Pa. Check in hamu, Pa. Short time. Boi do songon i. Eh, Pa, naung mulak do ho? Naung husurian nama nangkin anakta ma na ro nindahanmu tu kode. Alana mulai sian narian, nga sahat tu tonga borngin na i, so mangan dope ho. Nga mangallang mi instan, ndang denggan i, Pa, tu kesehatanmu. Apalagi ho karas do ho marpingkir, na marjuji on kan butuh konsentrasi do. Jadi ingkon dipuding do ho, Pa. Mangan ma jo, Pa. Songon na lemas ho, Pa. Talu. Eh, kan holan na talu do ho, Pa. Nga biasa talu ho. Baen ma talu godang pe ndang pola boha i. Asa sogot luluimu sian parutangan, asa adong jujihononmu. Mangan ma jo ho, asa sai annon i tor hudampol rungkungmi, nga naeng tipoki rala na mamereng kartu i torus. Semangat ho, Pa, semangat, semangat, semangat. Diingot ho do si Thomas Alva Edison, beribu kali ibana mencoba asa menemukan lampu pijar. Songon i nang ho, ingkon torus do ho semangat na marjuji on, boha ma asa tarjual sude. Pa? O Pa. Dung ho, Pa? Ngantuk dope. Alai tibu do hita modom na bodari. Holan sada fantasi do tacoba. Loja, amang tahe. Holan sahali engkol do na bodari, tor KO do ho. Anu, ndang sompat ho hudongani sarapan. Nga adong sarapanmu di meja i dohot susu. O, toe ma toe. Modom ma muse ho da. Laho ma jo ahu karejo da. Allang annon sarapan i, nga adong isi nangkin hubaen nasi goreng jampurut dohot susu. Sigaretmu pe nga adong isi hubaen saslop. Pasuda annon da, Pa. Asa isuda on aro-aromi. HP-m pe nga hu-top up. Huisi 16 MB. Asa adong meam-meammu sadari on. Atik boha annon manombo sipangkaraonmu di dompet i ATM, pasuda ma. Asa adong hepengmu mambaleni angka dongan-donganmi minum. Laho jo da, Pa. Bah, naung mulak do ho, Pa? Songon na hatop. Biasa jam 2 jam 3 ho mulak. Ete, na mabuk do muse, Pa? Mang, pagodangku do tong diinum ho tuak i. Tumagon do susu inumonmu, Pa. Puding ho asa margogo ho. Ni, susum na di jabu pe so jama ho dope ni. Ete. Tongkin, tongkin saja, subo jo ember da. Nah, ison baen na uta-utami nah, ison, tampung nah. Olo, nah, utaon, utaon. Nenget-nenget. Asa unang marsogot allangonmu, asa hupalas. Dibaen gule otik, unang bari-bari allangonmu marsogot. Oh, nah. Nah, kan songon on na i, boha be, dia be laho mangan na i. Hupalas ma satongkin paridianmu da, Pa. Asa maridi jo ho, arangat jo ho, ah. Manang hulap, hulap, hulap ma songon i. Ite. Unang holan na mabuk ho, Pa. Tipe orang ketika disuruh bawa doa, cek. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Puji-pujian, hamauliateon dipasahat rohanami tu adopanmu Debata na marhabangsa di banua ginjang. Dengan ini Tuhan, segala kuasa maut, kuasa setan, kuasa kebencian yang merasuki para haters di TikTok, kami tengking hanya di dalam nama Tuhan. Tuhan, donganku na lagi galau diputushon halekna, apuli rohana, donganku na lagi fokus mar-TikTok Tuhan, tambai followerna. Tuhan, Tuhan, ndang huboto mardoa Tuhan. I ma Tuhan, nunga pasahat hami sude angka pangidoannami tu adopanmu, mauliate ma di Ho Tuhan. Adong hape sada nai dongannami Tuhan, ndang marna mangoli dope nga sampe umur 40 taon. Ho, unang au. Gere mangkatai tu borua mabiar au, lam ma mangkatai tu Tuhan. Hape dungkon mardalan gokhon joujou i tu angka tondong sisolhot dongan sahuta i, hape tompu ro peraturan PPKM i, ndang boi dope marpesta di hutanami. Selamat pagi Eda. Na baru dungo dope Eda. Berarti ndang sarapan dope. Adong nangkin hulompa bubur. Atik boha lomo roha ni Eda. Asa hutaruhon. Otik do nian. Alai cukup do tu hamu na saompu. Hutaruhon on do da. I do baru maniram bunga on e. Lomo roha ni Eda mangida. Buat Eda anakna i. Na balga na i pe ndang pola boha. Nipokna i. Na kosong i porlu do Eda buat. Buat Eda. Ndang pola boha i. Naeng pangkeonkeon dope memang pararathon na asing. Alai cuma molo lomo roha ni Eda buat Eda tong. I do apalai. Anak ni biangkon. Lucu-lucu i da Eda. Buat Eda sada anakna i. Asa adong mangkarati solokmu na sajabu. Ndang pola boha Eda. Molo tetangga i ingkon saling berbagi do Eda. Ndang pola boha. Amantangku ganteng diida Eda. Lomo roha ni Eda mangida. Diida deba bibitna i. Asa suruan na nidongani Eda saborngin. Ba ma na penting mulak botola i tu jabu.